Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Aisyah Rubendi Mateje dengan NIM 2011604085 D4 Keperawatan Anestesiologi. Kelompok B1 akan melakukan evaluasi kebutuhan fisiologis dasar manusia, materi, fisioterapi data, dan batuk efektif. Saya penata anestesi Aisyah akan segera bertemu dengan Ibu A berusia 35 tahun, saat ini dirawat di ruang perawatan penyakit dalam. Pasien merupakan perokok aktif sejak kelas 2 SMP. Saat ini mempunyai keluhan utama batuk berdahak, sesak nafas, dan sulit tidur. Saya telah mengkaji riwayat kesehatan pasien dan membaca rekam medis. Saya telah mengetahui kelemahan dan kelebihan diri saya. Saya telah menyiapkan peralatan yang diperlukan. Saya telah mengetahui apa yang akan saya lakukan. Saya telah mencuci tangan. Saya telah membuat janji dan mempersiapkan ruangan. Saya telah siap bertemu dengan pasien. Assalamualaikum, selamat pagi Bu. Waalaikumsalam, selamat pagi Mbak. Saya izin periksa identitasnya ya Bu. Iya. Permisi ya Bu. Monggo. Boleh saya tahu dengan Ibu siapa? Ibu Risma, Ibu Risma. Usianya berapa ya Bu? 35 tahun. Oh, 35 tahun. Tempat tanggal lahirnya di mana ya Bu? Makalingi 3 Maret. Oh, 3 Maret ya Bu ya. Iya. Baiklah Bu, sesuai dengan yang digelang ya Bu ya. Iya. Baik Bu, sebelumnya saya perkenalkan kembali. Di sini saya penata anestesi Aisyah yang bekerja pada shift kali ini sampai pukul 2 siang nanti ya Bu ya. Iya. Jadi Bu, kedatangan saya kemari sesuai dengan kontrak yang telah ditetapkan, saya akan melakukan fisioterapi dada dan batuk efektif ya Bu ya. Iya. Sebelumnya boleh saya tahu bagaimana keadaan Ibu hari ini? Masih batuk. Oh, jadi masih kurang baik ya Bu ya. Masih. Apakah ada keluhan yang dirasakan ya Bu ya? Batuk susah mengeluarkan dahak. Ya. Terus kalau dipaksakan tenggorokan jadi sakit. Jadi sesak. Jadi Ibu mencoba memaksakan batuk keras seperti itu Supaya ya? keluar dahaknya, iya. Jadi tenggorokannya sakit ya Bu ya? Iya. Baiklah Ibu. Apakah Ibu masih ada mengalami sering sesak nafas Bu? Iya. Jadi masih sering sesak nafas Iya, ya Bu ya? Baiklah. Kemudian apakah ada gejala lain Bu? Seperti apa, kurang tidak nafsu makan atau kurang tidur seperti itu Bu? Iya, kena batuk tadi. Oh, jadi karena batuk jadi susah Susah tidur tidur. seperti itu Bu ya. Baiklah Bu, jadi di sini saya meminta waktunya sebentar sekitar 10-15 menit untuk melakukan fisioterapi dada Iya. dan batuk efektif ya Bu ya. Iya. Apakah Ibu bersedia Bu? Bersedia. Baiklah, bersedia ya Bu ya. Baiklah Ibu, sebelum kita melakukan kegiatannya, saya sedikit jelaskan dulu ya Bu ya, bahwa fisioterapi dada ini bertujuan untuk membantu Ibu mengeluarkan lendir Bu ya. Iya. Jadi sehingga kita bisa membantu melepaskan lendir dari bronkus dan bronkiolus, serta Iya. bisa mengalihkan sekretnya Bu ya. Iya. Jadi agar pernapasan Ibu lebih lancar, kemudian bisa menghilangkan lendir dari batuk yang Ibu alami ya Bu ya. Iya. Baiklah Bu, jadi sesuai dengan keluhan Ibu tadi dan sesuai dengan rekam medis yang saya baca, Ibu mengatakan Ibu sulit mengeluarkan lendir atau dahak karena dari batuknya Bu ya. Ya. Benar seperti itu Bu ya? Betul. Baiklah, benar ya Bu ya. Apakah ada yang ingin ditanyakan terlebih dahulu Bu? Tidak. Oh, tidak ada ya Bu ya. Jadi Ibu bersedia untuk melakukan kegiatan fisioterapi dada dan batuk efektif ini ya Bu ya. Baik Bu, nih di sini saya izin permisi untuk menutup tirai dan juga mencuci tangan serta mempersiapkan alat-alatnya Bu ya. Oke. Baiklah, saya permisi untuk menutup tirainya terlebih Iya. dahulu Bu ya. Permisi ya Bu. Iya. Baiklah Bu, di sini saya sudah menutup tirai, saya juga sudah mencuci tangan. Sebelum kita mulai, kita sama-sama ucapkan basmalah dulu Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai ya Bu ya. Baik Bu, langsung saja kita mulai ya Bu ya. Bu, di sini saya akan menghitung frekuensi pernapasan Ibu ya Bu ya. Ibu silakan bernafas secara normal, nanti saya hitung frekuensinya Bu ya. Ibu bisa berdiri dulu Bu. Duduk saja. Posisinya nyaman Bu? Ya. Baiklah, Ibu bernafas secara normal ya Bu ya. Sudah saya hitung frekuensi pernapasannya Bu ya. Selanjutnya saya akan melakukan auskultasi Bu ya. Jadi auskultasi ini saya akan melakukan pemeriksaan di 10 titik di bagian tepi juga di bagian depannya untuk mendengarkan suara pernapasan pasien Bu ya. Saya izin permisi untuk mengambil alatnya Bu ya. Baiklah Bu, saya sudah melakukan auskultasi di bagian depan. Sekarang saya melakukan di bagian belakang ya Bu ya. Permisi ya Bu. Baik Bu, sudah saya lakukan. Sekarang coba Ibu batukkan lagi Bu dahaknya.
Baik Bu, tadi sudah Ibu coba untuk membatukan lagi, tapi dahaknya belum keluar ya Bu ya? Belum bisa. Baiklah, jadi Bu di sini sudah saya periksa, ternyata masih ada lendirnya Bu di sebelah atas. Kemudian dan hasil dari rekam medisnya juga, lendirnya masih ada di bagian atas dan di bagian belakang ya Bu ya, di apex posteriornya Bu ya. Sebelum kita mulai melakukan perkusi dan vibrasi, saya akan mengajarkan Ibu terlebih dahulu cara melakukan pernapasan diafragma Bu ya. Jadi pernapasan diafragma ini yang nantinya akan kita lakukan selama melakukan kegiatan ini Bu ya. Jadi Bu, saya permisi Bu ya, boleh tangan kanan Ibu diletakkan di perut Bu. Nah, kemudian tangan kiri Ibu diletakkan di bagian dadanya Bu. Nah, jadi ini posisi untuk melakukan pernapasan diafragma. Jadi saya nanti akan meminta Ibu menarik napas dan menghembuskan napas. Jadi ketika Ibu menarik napas, maka tangan yang ada di perut itu akan naik dan turun atau kembali ke posisi semula ya Bu ya. Sedangkan tangan yang di sebelah kiri dia akan tetap pada posisinya. Sekarang boleh Ibu itu menarik nafas selama 2 detik, kemudian menghembuskannya perlahan selama 4 detik ya Bu ya. Kita mulai ya Bu ya. Kita coba Ibu tarik napasnya. Hembuskan. Lagi Bu, tarik napasnya. 1, 2, hembuskan. Baik ya Bu, baik Bu, benar seperti ini ya Bu ya. Jadi nanti saat melakukan perkusi dan vibrasi, Ibu menarik napas selama 2 detik, kemudian menghembuskannya selama 4 detik Bu ya. Tadi sudah dilihat ketika Ibu menarik dan menghembuskan napas, tangan di bagian perutnya naik dan turun kan Bu ya, seperti itu. Baiklah Bu, jadi ini nanti saya akan memposisikan Ibu, akan saya bantu untuk memperlancar mengeluarkan dahak atau lendirnya Bu ya. Jadi Ibu bisa duduk di sini ya Bu ya. Kemudian saya akan memberikan Ibu bantal, bisa Ibu peluk Bu. Baiklah, jadi bantal ini nanti akan sebagai sandarannya Bu ya. Kemudian ini ya bisa Ibu pegang. Ini nanti tempat untuk mengeluarkan dahaknya Bu ya. Jadi ketika sudah dilakukan fisioterapi, terasa dahaknya ingin keluar, bisa Ibu buang di sini Bu ya. Kemudian yang pertama kita akan melakukan perkusi terlebih dahulu ya Bu ya. Ibu bisa menghadap ke arah sana Ibu. Baiklah Bu, jadi ini nanti saya akan memposisikan Ibu, akan saya bantu untuk memperlancar mengeluarkan dahak atau lendirnya Bu ya. Jadi Ibu bisa duduk di sini ya Bu ya. Kemudian saya akan memberikan Ibu bantal, bisa Ibu peluk Bu. Baiklah, jadi bantal ini nanti akan sebagai sandarannya Bu ya. Kemudian ini ya bisa Ibu pegang. Ini nanti tempat untuk mengeluarkan dahaknya Bu ya. Jadi ketika sudah dilakukan fisioterapi, terasa dahaknya ingin keluar, bisa Ibu buang di sini Bu ya. Baiklah Ibu, yang pertama kita akan melakukan perkusi ya Bu ya. Jadi perkusi ini merupakan teknik untuk mengetuk kleping atau menepuk dengan bagian tangan terungkup seperti ini Bu ya. Ini akan dilakukan 1-2 menit di sisi kanan dan kemudian 1-2 menit di sisi sebelah kiri ya Bu ya. Saya tidak akan menepuk di bagian tulang belakang agar tidak terjadi apa-apa. Jadi saya hanya menepuk di bagian kanan dan kirinya saja ya Bu ya. Baiklah, kita mulai ya Bu ya. Baiklah Bu, ini kita sudah melakukan perkusinya Bu ya. Sekarang coba Ibu tarik nafas dan keluarkan secara perlahan-lahan Bu, sambil dipegang itunya. Lagi. Sekali lagi Bu. Baiklah, tadi sudah kita lakukan perkusi ya Bu ya. Sekarang kita akan melanjutkan untuk melakukan vibrasi. Vibrasi ini merupakan penggetaran di bagian sisi kiri, lalu penggetaran di bagian sisi kanan Bu ya. Itu dilakukan 3-4 vibrasi ya Bu ya. Baiklah Bu, kita mulai melakukan vibrasi ya Bu ya. Baik Bu, sudah kita lakukan vibrasi ya Bu ya. Sekarang saya minta Ibu untuk menarik nafas diafragma sebanyak 3 kali Bu, seperti tadi. Sekali lagi Bu. Sekali lagi Bu. Baiklah Bu, sekarang saya minta Ibu untuk melakukan pernapasan dalam ya Bu ya. Jadi saya minta Ibu menarik nafas, kemudian menghentikan 2 detik, lalu baru menghembuskannya secara kuat Bu ya. Silakan dimulai Ibu. Sekali lagi Bu. Sekali lagi Bu.
Silakan sekarang Ibu coba keluarkan dahaknya, Bu ya. Coba lakukan penapasan dalam sekali lagi, kemudian batukan secara keras. Sudah keluar ya, Bu ya, lendirnya, Bu ya. Silakan sekarang Ibu coba kumur-kumur dulu, Bu. Baiklah, sudah, Bu. Di sini saya simpan dulu, Bu. Baiklah, Bu, tadi sudah kita lakukan perkusi dan juga vibrasinya, Ibu ya. Sekarang saya akan menghitung kembali frekuensi penapasannya, Bu ya. Silakan Ibu bisa bernapas secara normal, biar saya hitung. Baik ya, Bu ya, sudah, Bu ya. Sekarang saya akan melakukan auskultasi lagi ya, Bu ya. Jadi saya akan mendengarkan bunyi atau suara penapasan Ibu sekali lagi ya, Bu ya, setelah melakukan fisioterapi batuk dan fisioterapi dada ya, Bu ya. Permisi ya, Bu. Baiklah, Bu, tadi kita sudah melakukan fisioterapi dada dan juga fisioterapi batuk efektif ya, Bu ya. Jadi Bu, setelah saya periksa dan saya melakukan fisioterapi tadi, ternyata masih ada sekret atau lendir yang masih tersisa, Bu ya, meskipun sebagian sudah dikeluarkan. Jadi besok mungkin saya akan melakukan fisioterapi lagi agar sekretnya bisa dikeluarkan semuanya ya, Bu ya. Baiklah, Bu, sebelumnya boleh saya tahu, Bu, bagaimana keadaan Ibu setelah dilakukan fisioterapi ini, Bu? Apakah terasa lebih enak? Iya, terasa lebih enak, terasa lebih lega. Terasa lebih lega ya, Bu ya. Kemudian apakah lendirnya tadi sudah bisa dikeluarkan? Iya, lumayan. Lumayan, tapi terasa masih ada yang mengganjal, Bu ya? Iya. Benar seperti itu, Bu? Iya. Baiklah. Jadi Bu, jadi sedikit saya evaluasi untuk kegiatan kali ini ya, Bu ya. Untuk penumpukan sekretnya sudah berkurang, tetapi masih ada sedikit di bagian belakang, Bu ya, masih tersisa. Kemudian untuk frekuensi penapasannya juga meningkat. Jadi agak sedikit lebih normal ya, Bu ya, daripada yang sebelum kita melakukan fisioterapi ini. Kemudian untuk tidak terdengar lagi juga, Bu, bunyi atau suara dari di lobusnya, Bu ya. Jadi sudah lebih jelas, tidak terdengar lagi ketika menarik napas seperti itu, Bu ya. Baiklah, Bu, terima kasih sebelumnya. Apakah Ibu ada yang ingin ditanyakan, Bu, untuk kegiatan kali ini? Tidak. Baiklah, tidak ada ya, Bu ya. Alhamdulillah jika tidak ada. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih atas kerjasamanya kali ini. Sama-sama. Baik, kita berdoa dulu sebelum mengakhiri kegiatan kali ini dengan mengucapkan lafaz hamdalah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terima kasih ya, Bu ya, sehingga Sama-sama. pemeriksaan kali ini lancar, tidak ada hambatan. Dan saya berdoa juga semoga kondisi Ibu cepat pulih ya, Bu ya. Kemudian, Bu, untuk kontak selanjutnya nanti pukul 1 nanti saya akan memeriksa kembali dan memberikan beberapa obat, Bu ya. Kemudian besok saya akan melakukan fisioterapi kembali, Bu ya. Baiklah, Bu, jika tidak ada, saya izin permisi ya, Bu ya. Selamat pagi dan selamat beristirahat, Ibu. Demikianlah hasil evaluasi dari saya. Mohon maaf apabila terdapat kesalahan. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Quando olhavas para